de Mis amigos los animales. En esta ocasión veremos cómo los caninos son atacados o atrapados por cocodrilos mientras caminaban por las orillas de un pantano o se bañaban en algún lago. En esta ocasión se puede apreciar cómo este perrito en situación de calle se encontraba buscando algo que comer. El cocodrilo lo empieza a divisar desde lejos y comienza a nadar más cerca hacia la orilla. Al ver que el perrito toca el agua y se adentra más, el cocodrilo se acerca sin que el perrito se dé cuenta de lo que lo están acechando. El perrito se preparaba a salir, perdiendo la vista del mar, y es cuando el cocodrilo se decide atacar, capturándolo. Aquí podemos ver cómo estas personas que pasaban por el lugar se percatan de que unos perritos no podían salir del estanque. Empiezan a ayudarlos a salir, buscando algún objeto para sacarlos. Pero la superficie de plástico donde se encontraban era muy resbalosa. Uno de los perros, al ver hacia el estanque, divisa el cocodrilo. Asustado, empieza locamente a tratar de salir. Las personas tratan de ayudarlo, pero desafortunadamente, producto de la superficie resbalosa, cae en dirección hacia donde se encuentra el cocodrilo. Aquí se puede ver cómo algo en el agua se mueve y el perrito se arroja al lago para ver qué es. Mientras que los niños lo llaman con desespero para que se devuelva, ya que ellos vieron que había un cocodrilo. El perrito se devuelve a la orilla, pero al ver que en el agua algo se mueve otra vez, va y salta de nuevo a la laguna. Ay, qué perro pendejo.
acerca al lugar, pero al ver el cocodrilo se devuelve de inmediato con rapidez, pero no alcanza a salir. A continuación veremos más videos donde la curiosidad del perro y su sentido inocente de jugar cuando algo se mueve en el agua se acercan en lugares no aptos para nadar, sin saber el peligro que les aguarda. Oh shit. Damn. Bye bye. Shante, get the fuck out of there, bro. Get the fuck out of there, man. Fuck. Bye bye. Bye bye, man. Ah. Look at this stupid dog. Get the fuck out of there, bro. What are you doing? Get the fuck out of there. Yeah, whap. Gone to heaven. Gone to heaven. Damn. That motherfucker is saying, Christmas time. Man, your friend is gone. Uh-oh. Don't do that. Don't do that. Fuck. Fucking doggy. Fucking lucky. Uh-oh, another one bust the dust. Dum, dum, dum. Another one bust the dust. Yeah, gone. Another one does the dust. Dum, dum, dum. Another one bust the dust. Another one bust. Fucking crazy. You're gonna jump in the water with the fuckers. Yeah. That fucker is like 12 foot. Yeah, you're going. Yeah. Uh-oh. Get the fuck out of there. 1, 2, 3, and ñaquiti, ñaquiti, fuá.
What? That fucker is huge. What the? Look at how big it is, man. Look at their own horse. Look at that shit. Woo! That's a snack for that motherfucker. A snack. Uh-oh. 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 Well, this one is little. But we'll whip you ass. It don't matter. It's next to you. Woo! Run for your life.